Nang choni pen kaike arni ta neli ke-oi. Lapen nang nephan nangkephu nang raji langno ong pu. Bonta e-arje ke me langno ke arnam si nangkasonse. Lapen arje ke chekhinde nangne. Arje pen lok ke epok mate ekai reng i-e. Athe kethek kere henlo ekai kerengdun ike. Arje ke kopi kalilo chechodet avelo lake. Arje me-o ta kopi kalilo kethek kere le ave pote ajat akam ta sulidunde. Arje pen ke ekai masi rengdun-e, lasi nang ta. Non ke arje kachongvai kalilo. Non ke nang ta ne pen chekak dak aphi ke nang ta nang lai se nodun daklo bo. Aphrang pen nangthanlo ke pamek prok do dari pu. Nephan ke arje langno ong pusi nang nangkhinte apotlo bo. Non ke nang anut kaprek along kachingkidun thu ke nang lai si nangphan langno daklo bo. Nang jimso thu memelo nangphan si.